an rud smó mar hampla dardaí tú an sláinte an ábhar sláinte agus an idithas agus comáichle sin gnó agus na daoine ag freastal ó tíormór go dtí na Halinn agus na cultúirí fásta. So tá sé inta tábhachta agus tá tiomantasón inné an fróisis fásta ó 2015 go dtí 2019 ceithre bliana. So tá tiomantasón fáinne an cheangal idir an tíormór agus an Lenaran. Ach tá an fróisis formal beá siúil inis. Agus ní maiclumm mar arastat na Gaelta choras deas an fróisis formal. Agus muna bhfuil feibanna nó ábhar eile I gceist Iné 8 le an métheh. Féidir go bhfuil seanson ábhar le chéile leis an ábhar seo. Ach is léir go bhfuil fróisis beá, fróisis formal siúil inis agus ní maiclumm choras deas an fróisis sin.